Ta ema ütleb mulle, sa oled virk ja klaps. Nii armas väike mõmmi, üks toore karula. Tublid. Üks meel või ühtsus, mis võiks olla nagu midagi sellist kogu klassi kohta käivata. Mitte tolerantsed üksteise suhtes. Ja arenemisvõimelised. Kindlasti aktiivsus võiks olla üks selline sõna. Aga selle aktiivsusega muidugi ma ütleksin, et on vahel nii, et kui on mingisugune eesmärk, mida hea meelega tehakse, siis liigutatakse mägesid paigast. Aga kui on mingisugune asi, mis tuleks nagu võib-olla ka ära teha, et siis võib juhtuda, et ei liigu. Ja mida teha ei taheta eriti, siis võib-olla ei liigu rohukõrski. Ja ma ütleks seda, et võib-olla siin 11. kuskil toimus murrang, võib-olla teil ka. 12. on nad juba täitsa nunnud ja kui 13. klass veel oleks, siis võiks neist juba inimesed saada. Mulle tundub, et nad on siiski sellised mõtlevad inimesed, et neil on asjadest oma aru saam, ükskõik, kas see on siis midagi koolieluga seonduvat või ühiskonna elu suhtes või inimsuhete kohta. Et ma nimetaksin nagu sellise, jah, et oma arvamuse olemasolu või ja julgustega välja öelda ja noh, nagu mitte olla tuim selle suhtes, mis nagu ümbritseb. Ja minu mõmmi beebi on minu sarnane, nii armas väike karu, nii pehme, arvane. Mindis teab kõige rohkem jääb häirima see paralleelklasside vahelil on bondimine, et seda nagu ei toimunud, et ma olen siin juba näinud nagu praegu see kümnendike pealt, et neil on nagu parem läbisaamine kui meil. Miks te olete paralleelklassis? See on aru saada, kui peale vaatad kohe. Põhjused on palju. Oleme ilusamad. Ma küsiks, miks me ei ole. Miks me ei ole? Miks me ei ole? Esiteks me oleme B-klass. Noh, me oleme sellised, et teeme sauna ja istume vaikselt. Paar õlle siia sinna. Ei ole vaja klubisse roida, mingi ropsi vaikselt. Paar õlle, jah. Paar õlle. Paar õlle. Paar õlle. Me ei hoiama oma naisim. Just. Täpselt. Mitte ei viska neid klassid chatist välja, eks ole? Kes see klass on? Igaks juhuks ütlen vahele, me oma alkoholi vaba õlut. No kui need näiteid tuua, siis meie oma korraldavad siin igast asja. Näiteks Mart praegu filmib ühte ka klassi oma siin, ei tee midagi. Jah, eks tulemused räägivad enda eest. Minule jääb see meelt, et kui alati küsida, et mis meie klass ühtseks teeb, siis see alati ühne vastus on, et viha B-klassi vastu. Kõik arvavad, et B-klassi on jobud. Aga kui vaadata kõiki eraldi, siis on nagu normaalist inimest, aga muidu jääb B-klassi on jobud. Miks on 12A parem kui 12B? Nad käivad koolis. Erinevalt teist. Ja minu väike karu peake on karu tarkus täis. Karlas ei ole kuigi autojuht mulle tundi. Nõnda... Sendul ette. Mida põratid? Ega vait. Sein ründas. Vajal on antud oskusi, aga mõistus küll ei ole. Peale suusatamist natuke siis unustas just ära, et nüüd istus autosse ja... Libises edasi. Vastu seina ei ole suve refidega väga hea mõte sõita. Üks, kaks, kolm. Laurelin! Laurelin Männik, kahtlust ette. Männik Laurelin, jah. Ta ikka oskab seda autot ühel õhtul kolm korda kraavi keerata. Teelt müts maaga Mihkli ees nagu, selles suhtes. Mihkel on ka ikka sükka ralli ees, et noh, tema ja saab käib nagu sokke saabas kokku. Teete kuus välja sokke saab. Sokke saab, jah. Kärveks seljas hirgeks, naeru muige näole kisum. On see su viimane vastus? Enne kui Lemmi sulle kahe või ühe sisse paneb. Kas on raske olla andekas keskpäraste seas? Maie ja lumehelbed. Mingid tihased on siia akna taha tekkinud vist. Keemia samased ei ole. Katseklaas ei ole viiner. Need on eelmise õppetükki sõnad. Need on kümnendas klassis, peaks tulema juba selged. Mulle meeldis, et ikkagi Riin Mägi ütles mulle, kui ma enda töö andsin, siis nagu jooned olid liiga nagu... Õhukesed siis ta ütles nagu... Kaasik, sa oled nõrk mees.
Gümnaasium vabatahtlik. Gümnaasium on vabatahtlik. Gümnaasium on vabatahtlik. Gümnaasium on vabatahtlik. Gümnaasium on ikkagi vabatahtlik. Selle on Pilvi väga selgeks teinud. Isegi Villu. Nalja teen siin mina. Varsti on teil kõigil nuturõngas ümber suu. Võta pastakas pihku, istu maha ja hakka matemaatikat tegema. Ega mina ei lähe eksamile. Teie ei lähete. Nalja teen siin mina. Villu kaple. Läksid aru saama, kes see nalja teeb. Pange mind, ei panna. Teate, et kõrgemas matemaatikas ei ole sellist asja nagu lahutamine. On negatiivse arvuga liitmine. Sa ära tule siia, sa oled see, see Kuusiku... Please, kas sul on palvus mõeldav? Anne Kuusiku, sest kõikidest inimestest küsis minu käest seda, et... Jan, kas tead, mis slave tähendab? Kuusik ütles mulle üks kord, et Mihkel, kui sul on probleem, siis mine otsi abi. Silentsium. Anu. Silentsium. Silentsium, jah. Silentsium. Ladina keeles, pea lõuad. Kasiks, sa oled mats ja seda halvas mõttes. Ja, ja. Sa oled mats ja seda halvas mõttes. Ja tuleb välja, et tal oli õigus. Tal oli õigus. Anu ütles mulle sita vares. Tutulut. Tutulutu, poisid, pesu. Kui nii, poisid, tutulutu, lähem pesema. Et poisid, et aega raha ja raha meil pole, nii et tutulutu, lähem pesema. Et tutulutu, see on just põhiline. Nii armas väike karu, nii pehme, karvane. Tipp on ikkagi Tiina hinno, sest ta tõestas mulle, et me oska süüa teha. Pakan Eerikat igatsema, jah. Sest nagu meil on selline nii hea loomuline suhe kuidagi, me saame nii hästi üksteisega läbi ja ta ei ole kunagi meie peale kuri ja ta ei ütle mulle halvasti, mitte kunagi. Me mõistate poolelt sõnat üksteist. Jah, täpselt. Me ei pea midagi ütlema, me juba mõistame. Kuule, Rein Mägi oli ka ikkagi päris hea. Ei, Rein Mägi oli hea, tema need anekdoodid äsja. Päris hea, päris hea. Need olid mega hea. Mul on ikka tassis. Mul meeldis see, kes ta rääkis nagu hästi vaikselt ja siis tõmad hästi kõrgelt. Mägil on hea õpetaja, Mägil on mulle meeldiv. Algklassid õpetaja. Seda jah, ma ei tea, mis ta nii on, aga ma igatsin seda. Mikk Kätlin oli? Keemia õpetajad, Pruuli. Pruul seepärast, et keemia tunnid, seda taati lahedad need sisustatud. Et kindlasti tahaks mainida Annika Pruuli, minu lemmik õpetaja. Ma arvan Annika Pruul, keemia õpetaja, sest mul oli temaga uurimistöö ja see oli nii lahe kogemus. Juba igatsin, Pruuli. Tegelikult keemia õpetajaga. Ja keemia õpetajaga tore. Siia maani on meeles, et siis kui keedad pohla moosi ja see on liiga hapu, siis tuleb sinna veet soodat panna. Siis ta läheb vahetus siniseks see moos, siis läheb punaseks. Ja keemia samasi pole. See on ka tähtis. No tipsu ja pruuli dünaamiline tuu on ikkagi klassik. Tipsu on. Füüsika õpetajad, tibarit. Tibar, seepärast, et... No tibar on tibar, no. Tibar ka. Tibar armastab meid. See on ikka väga äge, kui 12. klassi algus oli ja siis kõik see füüsika klassis mööda, ütlesime, et tere õpetaja ja see õpetaja oli, oi, Tibu linnud, kas te tulete mulle tundi? Ai, meil hakkab mingi bioloogia või midagi. Ja Lemmiga oli lõpus rääkida tunnis. Ma kahjuks rääksin temaga üks tund liiga palju, sest ta pani mu märkuse. Ja siis vanemad õiendasid kodus. Aga tegelikult mul oli jumala suva. No... Villu räägib puhast kulda. Samal ajal oli matemaatika tund ja siis samal ajal oli ka eluõpetuse tund. Pigem oli seda eluõpetuse osa isegi rohkem. Seda jah. No need Reinu jutud keka tunni ajal lihtsalt. Poisid, võtame kokku, teeme pausi ja siis tuleb mingi mõistatus jälle. Kurrat, poisid, üks mõistatus teile. No Rein seepärast, et tema nagu jutud, need on lihtsalt absurdselt naljakad. Kindlasti Pilvi. See on nagu selgelt näha, kuidas talle seire väga ei meeldi, aga ta ei taha seda nagu otse näkku talle öelda. See on nüüd alati, kui seire tuleb orbiiti, siis sa näed, et pilli niimoodi kulm käib päriks. Klassi juhatad, ma ei ole lemmikud kindlasti. Klassi juhataja. Tegelikult Maivet jääb pilli katsema. Tema nalli ju igasuguseid. See must huumor. Must huumor, jah, just. Lemmik on pae, jah. Ta hoiab ja... Ma ei tea, ta on vist kõige vastutulelikum õpetaja nagu üldse. Ta oli jäimselt muud üle. Õpetajate ka reisimine ja... Orvaatia reis. Või noh, ta küll ei käinud, on jah. Meil oli jah, meil oli äge.
Brüssel ja kõik sellised põnevad asjad, kus ikka sai pilviga ja õpte saunaga sai sellised roolikud õhtuistumised ja jutuajamised. Meil oli garderoobi uks oli kinni. Mariat ka poolt näha kuskil siis noh. Gunnar võttis oma volilised, tõstis see uks niimoodi eest ära. Kõva mees. Ma arvan, jõulupeod on meil olnud iga aasta. Et, no, mitte ametlikult kolmekordsed võitjad on ja. Jõulupeo võidud. Kõik on üldse jõulupeod. Et see, et 11. Tire ütles, et me liiga head oleme, et anname teistele ka võimaluse. Et, mis see võimu vasta teed, oota ei saa. Aga jõulupeod olid need, mis meid tundides pääsid. Jah. Aga jah, tegelikult me panime kinni kõik kolm aastat. Suht lihtne üritus. Ma arvan, et minu üks paremat mälestust on see, et kui ma kümnendasse tulin, siis kümnenda alguses, noh, mu nime väga ei teatud. Teati kui nagu naeratav poiss, siis ma naeratan õhtsalt. Aga siis Liis ja Inessa otsusid nalja teha ja panid mu tuuleka taskutesse väga palju kastaneid. Ja noh, nagu nagu nalja ikka, aga üks kastan on siia maani taskus. Nii et aitäh Liis sulle. Siik õnne kastan, õnne talisman. No vahest on hea, et, no, et peale nagu... Peale, no, mingi tiksad mingi seal loogika tunnis ja siis tuleb nagu... Tahad panna nagu puuksu maha, et lased nagu siuke spioonika, et vaatad, keegi ei kuule, aga siis tuleb ikka räägi plärtsis. Ja siis on tavaliselt kogu aeg see hetk, et nagu kõik pead vait olema täpselt siis, et siis nagu on kuulda nagu. Endal muidu ongi klapid peas midagi saaru, siis mingi kõik naeravad, siis on nagu... Kuusikuga on see hea ka, et meil mõlemal on olnud eratund temaga. Jaa, eranditult teetegi. Nagu, minul oli esimest korda, lihtsalt ma ei näinud mingi keegi oli klassi chati pannud, et ärme Kuusikusse lähe. Aga mul oli mingi näidendu asjad, mis ma mingi pärast vahetundi kiiresti jooksin Kuusikusse, et saada tundi. Ja siis läksin Kuusikusse, vaatasin kedagi ole ja siis ma olin nagu tund taimub. Ka toimub ja tule sisse. Ta tegi, nüüd viimati tegi, ta kirjutas tahvlile kriidiga. Ja siis läks pärast oma laua juurde ja siis tõmbas keelega endal sõrme puhtaks nagu. Ma olin vist rääkisin just klassi juhatajaga proovi eksamist. Ja siis ei näinud ka, et öeldi, et au kuulge, kutid laseme Kuusiku üle. Lähen siis tipa-tapa sinna ukse ette ja vaatan, aha, kedagi pole. Kuusiku juba näeb mind, ma ei saa ära ka minna. Siis ta enne, noh, tule tundis. Sõidame, davai, lähme. Kõik suht hea lugu on veel see ka, kui õpetaja Kuusiku ja tema brillid nagu... Kirjutan siis kontrolltööd ja nagu ma ei väga ei osanud seda. Siis mul oli nagu telefon, mida ma üritasin vaadata. Aga Kuusiku, õpetaja Kuusiku siis istis nagu oma laua taga ning kogu aeg jälgis mind. Ja siis ta nagu vist sai aru, et mul on telefon ja siis hakkas nagu brille endale nagu silmad ette lükkama. Tal kukkus klaasi teist ära. Järsku näed, kus üks klaas paab jooksu. Mulle on võib brilli klaasid läinud lihtsalt, ise ei saa midagi aru lihtsalt. Ma nagu panin käe suu ette ja siis ma lihtsalt nagu hakkasin köhima ja naerma samal ajal. Ja need klaasid ei ole sellised väiksed, need on sellised korrekt pakett aknad. Kolmekiiline. Sügav silmane läbi augu. Nagu midagi ei oleks juhtunud, on jah. Korre praalikult niimoodi üles selle. Ikka vaatan mulle otsa. Ja see on... Ma olen tagasi lihtsalt... Ei, siis vaatab mulle otsa ja see on nagu Martin Kallas. Liis Riid. Sükka lugu. Ma pole pehme tordimees, vaid olen ehne spordimees. Ma arvan, et ma igatsin seda kooli atmosfääri. Seda klassi, seda klassi vaimi, mis meil on. Ma hakkan igatsima seda gruppi vaimu, kuidas korraga keegi on. Oh, kuulge, laseme selle tunni üle. Ja siis kõik on nagu, no ma ei tea. Ja siis järjest hakkab inimesi ära kukkuma, siis varsti ei lähegi keegi peale ühe õnnetu inimesi sinna tundi. Mis igatsenud on, ütles, et jääks kõik nagu kausul. Mingid nagu väiksed naljad, mis käivadki mingi koodipäeva jooksul. Sõksed nagu terve klassiga. No kui kümnendas esimesel päeval tuli kooli, aastat klassis sisse, siis vaatsed need mingi puud istuvad siin. Kümnendas oli küll siuke, et kuhu ma nüüd sattunud olen, aga nagu... Siis praegu 12. Vaatad, et täitsa normaalsed oksaid on sirgund välja. Oksad? Ja kindlasti ma olen igatsema Matti trenni. Õpetaja Mart Kaasikut. Veel hakkame igatsema Marti kindlasti. Õpetas
eluks vajalike teadmisi, baasteadmisi. Kui mingi kirjanduse tunnid või kuskil on vaja kommenteerida midagi või... Või mingi küsimus, kas mingi loom ülesanne on või midagi? Kui teha on vaja ühesõnaga. Kui midagi teha vaja on, siis Mart postitab meid huumori kõik alati. No igatsema jääme neid häid koolitoite. Kama vahtu. Viimasel aastal läks koolitoit jumale heaks nagu. Et ükskord see peale meene lause koolis, et ma ei tea, et millal tuleb see aeg jälle. Ma arvan, kahe aasta pärast ma arvan umbes. Valla liha pallitoit korrad, need olid ka päris maitsvad, et... Päeb elu hakkama elama. See oli, see oli põhiline nagu see koht, kus ma kaloreid sain. Võibolla seda... Maria, seda rõõmusust või kuidagi. Nii ükskõik, mis tujuga sa kooli tuled, et Maria on sul kohe kuuse peal, et... Tere hommikust! Maria teeb kõige, et see ja muidugi garderoobi tädi on nii armas. Ja kui ära lähed, siis on kogu aeg, et... Koju. Ma ei mõtle selle peale, siis on lihtsam edasi minna. Ei ole nii valus lahku minna. Kõige hundi isu. Tahaks öelda, et valu vabandust, et ma elinesin. Kahju nendest noorematest. Ei vaad jah, seltskonnast ilma. Nad parem igatse kui meid. See on 3 aastat kõigest. Saab nii kiiret läbi. Ja kui ta koos midagi ei tee, siis on nagu... Gümnaasiumist jäägi midagi meelde. Ja kooli piima juba ka. Ja kooli piim lihtsalt. Kui teil just pole laktoosi talumatust. Edu. Kannatust. Palju kannatust. See on nagu nii õpilastele kui ka õpetajatele tegelikult. Jaa. On nagu eriti õpilastele. No, ma ei tea, ma sooviks... Pilvil edu ja ütleks aitäh, et ta meid on välja elanud ja meiega kõik igasugused seiklused läbi käinud. Ja eks neid veel tuleb veel, et me ei pea siin koolis käima, aga tõmbame kaasa külda kuhugi. Jätkata samas vaimus. Teha vigu. Enda vigu. Eksida. Kukkuda. Tõusta. Ja kui asi läheb ikka väga esusti või kehvasti, siis... 180 kraadi ja edasi. Aitäh teile. Aitäh teile. Et te kannatasite meid. Aitäh teile kõige eest. Klassile, klassi juhatajale. Aitäh teile kõige eest. Keefir on nice. Aitäh teile. Aitäh teile kõige. Aitäh, et tulite. Aitäh, et olete lasnud enda pealt maas pikerdada. Jah, see sama. Aitäh sulle. Aitäh nende 3 imelise aasta eest. Et noh, eks see klass ja klassijuhat, see tegelikult on ju kõik nagu üks selline, noh, see pere nüüd võibolla tundub mõnele inimesele liiga familiaarne öelda, aga võibolla mingisugune kogu ühe sõnaga. Et eks me siin ju kõik üksteist vastastikku mõjutame ja loodetavasti olen mina ka midagi nende ellu nagu kaasa andnud ja nemad minule päris kindlasti, nii et ma olen kindlasti selle protsessiga ja selle teekonnaga rahul. Ei, rauselt tuleb, klassi kokku tuleb aasta pärast. 100%. 100%, jah. Ma arvan, et see klass nagu jääbki nagu väga-väga kokku. Jah, loota võib. Loota võib, jah. Ainult lootus jääb. Mõtleks võib-olla siuks asja, mis ei ole üldse minu enda sõnad, vaid mulle meeldivad, Henry Ford on öelnud, et kui teile tundub, et kõik on teie vastu ja asi läheb järjest hullemaks, siis pole probleemi. Sest kõik, pidage meeles, et kõik lennukid tõusevad ka õhku vastutuult, mitte pärituult. Et ma tahaksin, et nad lõppkokkuvõttes oleksid õnnelikud ja et inimesed nende ümber oleksid õnnelikud. Ja kui see on olemas, siis mulle tundub, et on ju kõik muu ka järelikult olemas. Aga ma ei hädalda, komandeeringusse sõidab karu isan nädalaks. Kopri sisse särk ja sokid, seedikarp ja saapaviks. Hambahari, riidehari, välimustal olgu viks. Taskurätik, kätterätik, need vist asjad kõik on koos. Kopper kinni, kopper lukku, selja kotti toidumoon. Õunad, pähklid, angid, mee ja poklamoosipurk. Kuivatatud puravikud, heringas ja hapukurk. Kaera karas, otrasepik, valge lisu leivapäts. Ei
kallis karupäts . jalga mõnusalt ka .